Lan yn llwyn y pier yn y bryd, mae'r groes fawr na wedi ymddangos o gerrig. A ti sy'n gwybod hanes hwnna. Ond oedd hen foi yn byw lawr o dano, a oedd e'n sgramblo lan bob dydd am y stretch fan'na, lle wedi gofio mynd lan y dwylo y bengliniau achos mae mor serth. Oedd e'n mynd lan a un carreg bob dydd i roi fe yna, yn gwybod beth oedd e moyn wneud. Oedd e farw rhyw bedair blynedd yn ôl. A mae ffrindiau fe wedi casglu at ei gilydd nawr i greu grŵp sy'n mynd i edrych ar ôl beth mae wedi wneud, achos cymrodd e sawl blwyddyn i wneud e. A pam? Ti'n gwybod pam? Just oedd e'n teimlo, fi credu, oedd wedi cael ei fagu'n lleol fel yn un o'r capeli, a oedd e'n teimlo bod bobl y Rhondda yn ngofio o'r etifeddiaeth radical, angydffurfiol oedd yn rhan o fywyd yr ardal, fi'n credu. So rhyw fath o ymrwymiad i'r eto, naratif o'r gorffennol a trio paso fe mlaen.